Primeiru-Ministru koordena ho Prezidente Parlamentu Nasionál hodi aselera lei sira kona-ba adezaun plena Timor-Leste nian ba ASEAN. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão tersa ne'e enkontru ho Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay, hodi diskute lei sira ba Timor-Leste nia adezaun plena ba Asosiasaun Nasaun Sudeste Aziátiku, ASEAN. Iha diskusaun ne'e, líder órgaun soberanu rua ne'e koordena atu aselera asuntu legál sira ne'ebé nesesáriu hodi kompleta kritéria sira, nune'e Timor-Leste adere totál hanesan membru plenu ASEAN iha tinan ne'e. Ko'alia ho Prezidente Parlamentu, mai informa horiseik reuniaun kona-ba ASEAN, ha'u lori ona dokumentu sira mai, atu husu ba Prezidente atu dehan ba bankada sira katak preparasaun ba ASEAN, buat importante ida maka lei hodi aprova ida be ita atu tama ba ASEAN ne'e, ne'e maka Prezidente Parlamentu, ami haree ba iha ajenda ne'e, iha resesu, antes de resesu, depois de resesu, depois mós haree ona saida maka ami atu haruka lei sira-ne'e, leis balun haruka tiha ona, maibé ida-ne'e urjente, ne'ebé ami diskute hela buat sira-ne'e hotu. Xefe Governu la esplika detalle kona-ba lejizlasaun hira mak haruka ba órgaun lejizlativu, no lejizlasaun saida de'it mak atu diskute no aprova, molok Timor-Leste adere ba ASEAN iha outubru tinan ne'e. Antes ne'e, Parlamentu rasik kria ona Komisaun Eventuál Akompañamentu ba Prosesu Adezaun Timor-Leste ba ASEAN. Komisaun ne'e hala'o knaar atu trata no diskute lejizlasaun no tratadu sira liga ho Timor-Leste nia adezaun ba organizasaun ne'e. Iha Simeira ASEAN ba dala 46 ne'ebé hala'o iha Kuala Lumpur, Primeiru-Ministru Malázia nian deklara ofisialmente katak Timor-Leste sei sai membru plenu iha Simeira ASEAN ba dala 47 ne'ebé sei realiza iha outubru tinan ne'e iha Kuala Lumpur. Simão Ximenes, Romualdo Neves, GMN.